La abangke pini dak media kepha pon nangkok alamthe ke nelitum lamklar chipiji pule he. Alamthe ke kedamtang tarik 11 November 2023 APHLC mass joining program kepado ahut Longchap Ingleng arong along don 65 arat APHLC along chepa-okdunlo. Bonseta APHLC atum Chap Ingleng arong along don 65 arat APHLC along chepa-okdunlo. Bonseta BJP atum nangkarbok pon don 65 houses ke chepa-okdunde pu alam, Longsing Ingleng pu alangphan la non viral bom la BJP along chepa-okdun Mudiram Lekthe pen mapla charbak rapet pu ke lake BJP ta la rong chairman pensi nangkehang. Amatsi la Longsing abang damlo, amat hala Mudiram Lekthe atum abang mapla arbak amatsi photo uthai rap amatsi lake amethang atum APHLC along pen kachi-o pu alam kepakoi pensi alangtum lam kepahan chapon cha labang ke. Ahok kali, nelitum Longchap Ingleng arong arat ke 65 houses ke APHLC alongsi dothip lang non amat ke. La anvet lo. Lalo, ahok lo, atumi apor, ning sam apor, rong asar atum aphan, rong asar atum aphan nangphalo. Lasi ne ke chini un-e, sonji pu ke chini un-e, bonta PSE amen pen vang nangji pulo, chetongdunlo. PSE amen nangklang amatsi rong asar nangdun ma pu amatsi rong asar thurdunlo. Lasi sonji pu ne chini. Bonta non vairai ipu ne chinine, tame neliphan mapla nangkarbak ke ne party men pen le dam tali, rong asar men pensi dam. Lasi alang ne kechini ateng pulote rong asar men pensi mapla nangkarbak. Lalo, ne ut chepa-ok un-e la, chepa-ok un-e, APHLC alongsi nonpu ke dodun bom la.